I rāpoi atu ngā mātanga tika iwi taketake ki Waipapa Taumata Rau i te rā nei ki te wānanga i ō rātou whakaaro e tū ai he tāhuhu ture mō tēnei whenua e tauawhi ana i te katoa o ngā tāngata kei Aotearoa nei e noho ana. Ko te pūtake o ēnei momo hui, ko te pūrongo Mātike Mai, he tohu whakamaumahara hoki ki a Tākuta Moana Jackson me āna mahi whakahirahira Nōna e ora ana. Tēnā kia tahuri ake tātou ki ngā whakamārama a Mārena Mane. He hui kia waihangahia tētahi kaupapa ture, kia haumaru ai te noho o ngā tāngata katoa i Aotearoa. Ko te whakaaro nei e hāngai ana ki te mana o te iwi Māori ki runga o Aotearoa, me te pātai hoki ka pēhea tana tāwharau manaaki i ngā iwi tae mai ki runga ki ēnei whenua nō, nō iwi kē, nō motu kē. Nō tērā wiki noa nei ka ara ake he amuamu i Waipapa Taumatarau e pā ana ki ngā wāhi motuhake mō ngā tauira Māori me ngā tauira Pasifika anake. Me mihi ka tika ki te Whare Wānanga o Auckland University. Kei te mōhio tātou, kare i tēnei whare, whare wānanga, He wāhi pai, he wāhi haumaru mō ngā tauira Māori, mō ngā tauiri Pasifika i ngā wā katoa. Kāhore ahau mō te hoatu mana ki te kaikiri, me te kī nā te kaikiri tāua i ora ai. Ka whāngai tonu i te ahi kia pūkauri i roto i a tāua, kia haere tonu, kia haere tonu. He hui whakamānawa hoki tēnei ki a Moana Jackson, mātanga ki ngā mahi kaupapa ture me ngā mahi i tīmatahia e ia. Ko te matua o te hui nei he maumaharatanga ki wāna mahi me wāna taonga nāna i waiho tonu ki roto ki te ao mārama nei hei ārahi i te i ngā iwi katoa i runga i te tika me te pono. E haere tonu ana ngā whakawhitinga kōrero, heoi anō e mārama ana te kite e kaha ana ēnei hunga Kia hanga i tētahi anamata ki runga i te mana ōrite. Te kaupapa. Mārena Mane, Te Karere.